Nai tongnai joto khapangni tahotai buhuk chongno haino hai chini koktibini koktuma joto lamchuko koktuma rongkha thangnai 22/3/2025 salmarini shonibarni phongni 5ta taimni jorao khowai champahawa thana bai khobjak purbo basaibari adc village sikari kamini takhok Amrit Debbarmani mangkthei lamao klaijak manmani diborni 11tan jorao basaibari hatini kifli phaiye takhok Amrit Debbarmani mangktheino lamao klaijak nugnai rok wngkha Mithun Debbarma bai Shiba Debbarma kendoba Shiba Debbarma hangke bini sinimung yang binimung asol hangke Samir Debbarma hinai koktuma yang saikhnareka theinai takhok Amrit Debbarmani bihi tamungoi Amrit Debbarma lama klaijak gthei manmani yagulo tamgoi Samir Debbarma bai yang Mithun Debbarma no tamoni bagoi yang theinai Amrit Debbarmani bihi silchaka hingke boroni omo kwbangma koktuma agio je takhok Amrit Debbarmani pata jagao obo haikino Mithun Debbarma bai yang Samir Debbarma bongni jagao bupangramani yang takhok theinai Amrit Debbarma chini jagao bupangtara hinai Mithun Debbarma bai yang Samir Debbarma no samani koktuma phiaba ojorabo borok kok banglai walalaikha phiaba ojorabo takhok Amrit Debbarma no mungsa khailia phiaba ampai thangka yang Mithun Debbarma bai yang Samir Debbarma nono nayana nono nainai hinai ampai kalangmani phiaba abahaika ampai boroni kok banglaimani mas kaine he engjak eba talni he engjak o talni bisingono yang takhok Amrit Debbarma phong aisiri phongni 5ta taman jorao basaibariwo wa phalan thaman jora khaino bini mangkthei abahaikino diboni 11ta jora khai bolongo mangkthi mankha phiaba mangkthi manman yagulo taisa je ampai agi kalangjak Shiba Debbarma bai eba Samir Debbarma bai eba yang Mithun Debbarma borok taisa haino hai nukhuni borok no nothaini mangkthei nini kumuni mangkthei ni borok taisa nukhongo thangui saimani phiaba obono police investigation khayani bagoi phiaba borno kutung kutungo police tomui manliya phiaba oboni yagulo jeng chini koktibini engoi samani tongo kaisa news ho champahawa thanani police officer eba OC borok manang Amrit Debbarma obono investigation khlaiye dati datino oba criminal no romna nangnai hini samani yagulo no tini Romjak kha Mithun Debbarma bai yang Samir Debbarma takhok Amrit Debbarma thimani yagulo jodino takhok Amrit Debbarma lamo klaijak thimani Patimungo jodino krengjak krei hingka hingke tini tamgoi police Samir Debbarma bai Mithun Debbarma no tini police romboi tini khwai dorbarno kotro dakhamo phiaba obo tabu lukoroni sungmung phiaba yang je bihi kok saitomani no hingke yang Mithun Debbarma bai yang Samir Debbarma yang tatal hene kok snamui tongo yang police hongni bukhaktei obono kaham kaisa jeni bagino ojorao borokno kwnei obo haikeno police hongni yago klaiya eba Romjak angui tongmani koktuma phiaba tini police kahamke obono cherei rutugui naimani yagulo tini krengjak tongo hneino tini police homkha phiaba obo haikino yang Mithun Debbarma bai Samir Debbarma yang takhok Amrit Debbarma thimani Patimungo kwnei krengjak tongmani bagino tini police bai romboi tini khwai dorbarno kotro dajakha takhok Amrit Debbarma thimani yagulo to yang krengjak tongwino yang Samir Debbarma bai yang Mithun Debbarma Romjak kha police bai phiaba tabu Mithun Debbarma bai yang Samir Debbarmani ungkologo teboda ya krengjak tong obo tabu police homne tebo kahamkhe rutuk thai aboni yagulo yang nainadi Amrit Debbarma thimani yagulo bihikta masai khnareka yang Mithun Debbarma bai Samir Debbarma police bai yang krengjak tongmani bagino romtlak jamani mangphilbo nainadi video report chini kok TV thangai shonibar na gai chonna pasa thanga ga wa phala hi thong wa phala thanga na Mithun ma bai Shiba lai thong mane gana gana gai jadi an busai bus kanggo jekon boroi ekti khaitong ba borong nungna nu dor ka tong an busai buye bulai tong ba takro blai tong borong nu bota am sukai gana ka thang gai chinora bu phangna pro ba an busai hino nung chin jakan bu hang tara de jungolo ro phana mungsa to kam themano no phon tang mano Mithun ko bai Shiba no hino borong hingka tani busai an busai Amrit hino ta nang jagani buphangrao hnai chin jakan bu hang rawo hnai chung kasu ta tara de na ga pro hino nang jagan bu hang ra khai tang ba nong no nu gano ni hino iko khaw khai ga ta hano kthei manmani uspot boy hai ang tam uspot man kha nin busai sako
an besai cha ko the ngo man kai ta last kai ta bujang man ta li tok te ko sak ko roi ngai mo te phun thaba phati jak phun tharo phare ja rang wa pasok ko roi phun sakan te ba khok ja display phati jak ta na ngai nini besani ya gorang paso tongo obo kerikha phungni 5ta bo shonibar ni no wa phalan thangmon na wa phana thang wa phal sanai sa wa nga borok khai tan boi thang aingo borok khai baja da thang tam khai ma thang abale ang sai utun utun thang o kala kala borok mang ni nga ketheke koidon jora mangkha kothike da ga tar baji tong na borok kothi hin chu sa na ni borok sa ha tai chung sai ma kata borong saharo tami sahar borok nini bo sai ko lama wa tangwi ba thui ta ka nai ne pe ni borok bi to khai toi chu na khai nga chung thang ang kai chung ko thinu ko kya borok phunu pai borok sawi chung sai ma no nga video ro golo tam hne photo so khai tong ba kok sajak tong video khai sajak tong borok o ko ka chung video khai nar ko kita borok kok sa bani ba hai phungchari ma ba lai thang aja abo ke bufrun jora borok kok sai khabo o chung borok ko thinu ko chu na talang bai chung thang ko manoro khojana thanglai purta nge norok camera khai tong ka borok sili abo nga saimi aboi borok camera khai saimi aboi phungchana bahika lai kha ne borok saka sanai sababo siba nga ba hai phungchari da lai tang phungni dir lai tang ba ba hai sai ma ka ba bin kami khapro yang o sigari bari non parawo no sigari no nini mung kai nini basa khorok tong tabo nung tam nai je bunai rong no ba nin pasa thiman tiye tak tam nai sarkar ni thani ba tabuk je বর্তমানে যে tabuk tong tong nai edisi habang ba rajya sarkar bom than tamu nang koimung ang khai to ta khoro ko kon le nai ya ang hai na khai mo jong ba na ba ko ba bi man ang hai ke no mani to nam dong ta je khai ne na ko samang ti ya an je sa si khai to ni ma hai ang bong sa si na jang